Selamat siang bosku. Sang ini mancing lagi bos di sawah banjiran bos. Tadi cuma ikannya kecil-kecil bos. Yes, buat happy-happy, yang penting strike bos. Oke, lempar dulu bos. Sampai teko kari oleh wake pak lu. Bos iwak mini bos. Kurang dawa paling mas. Enggak, lang betul 3 meter tok. Oke, wow, double strike bos, lumayan bos, rodok brosot didik. Ya. Ikan itu lo nyari notok jari mas. Tadi aku pakai stick 2-3 kewalan bos. Pas cek spot ini pakai star 1 aja bos. Hau ikannya soalnya bos, tapi kecil-kecil. No. Zaman rokokan cak, narik aku berokokan kata ani. Tidak bisa mini tuh bos. Kok tambah nemen ini? Tambah lembut. Loh. Kurang tahu nang kecil kali. Gelek. Gelek. Kali sapa? Gelek mas. Oh, tambah rosok. Terus gede dibakani terus tambah gede wae. Wayai. Kalau gondolan. Kalau gondolan yo luyur pindah. Wilik bos. Dikeplek-keplek no.
Iwak ikat netes. Lah kok lumute wis entek, Meng? Lumayan. Ono brosoke titik. Kena no. Ngene lho ya gak kena. Ngene kok kena. Oh, ora ayo wis. Malang ale ae. Oh. Ah.